cours des temps, des saisons et des mondes, rien n'avait revêtu ni contour ni couleur. Le silence étendait ses ténèbres profondes sur l'abîme endormi dans une antique peur. Nul rameau, nul éclat, nulle aurore naissante, seulement l'infini sous un voile pesant. Mais déjà dans les hauteurs de la demeure ardente, quelques regards veillaient dans l'azur frémissant. Alors parla la voix que nul siècle ne nomme, et le vide trembla sous le verre d'éternel. La lumière jaillit aux frontières de l'ombre, comme un fleuve d'or vif descendu du ciel. Le jour leva ses lits sur les mers ténébreuses, et la nuit déploya ses immobiles rideaux. Les cieux furent tendus sur les eaux vaporeuses, comme un vaste palais suspendu sur les flots. Puis la terre surgit des profondeurs sans étoiles, couronnée de vergers, de semences et de bois. Les saisons prirent corps sous la céleste toile, et les astres d'argent connurent leur voix. Les mers enfantèrent leurs créatures d'écume, les vents portèrent l'aile et les vivants chants. Toutes choses exultaient sous la divine enclume du Verbe façonnant l'univers triomphant. Puis vint l'heure sacrée, plus haute et plus profonde. Le Très-Haut prit la terre au silence des champs. Sa main forma l'argile aux frontières du monde, et son souffle y versa le mystère vivant. Alors l'homme se tint dans l'aube inaugurale, poussière couronnée d'un reflet éternel, et les gardiens des feux sous la nef sidérale courbèrent leur splendeur devant l'œuvre du ciel. Puis le septième jour étendit son royaume, la création entière inclina son front, et le repos de Dieu, plus vaste que les mondes, fit taire à jamais le tumulte profond. Mais sous les cieux d'azur où ruisselle sa gloire, les antiques veilleurs demeurent à jamais. Ils gardent dans leur chant l'éternelle mémoire des mondes appelés par sa parole de paix. Et lorsque l'aube en feu couronne les montagnes, lorsque l'astre du soir descend sur l'océan, leurs hymnes montent encore aux célestes campagnes, vers le trône éclatant du Seigneur vivant.